ada ako na bisanot matabo. Ikaw nga nakulag gihapon, nagpromise ka gihap na di mo akibabalyo. Pero tanan-tanan ngayan, mga binuwala nimo, mga pulong nimha ako na bagago din tinuod. Pero diri man ngayon nakuan gusto nim kaupod, nga dahit kahasta tungod na may daka iba amuyan natak bubuhaton ha imadistansya na. Magaan nakakaraw tunad di ka para haakon, tapos umabot kala para tagan na kinleksyon. Aminado akya na nga masakit pagud haakon, pero diri itrason para diyak makakagbubon. Maabot gihapit adlaw nga makakalimtan ka, kan matatawa na lapag na hinumduman ka na. Pero ug sa kutak kasing-kasing yan na igsarao sa latak mahangyo kung tahirutan ka niya.